керемет шара өткізіп атырмыз. Мен бұл шараға бірінші рет қатысып отырмын. Бұл шара деген өте қазіргі адам баласына, қазіргі жастарға, қазіргі халыққа өзі өте пайдалы шара. Бұл біздер Атырау Эко өзіміздің тек волонтерлық тобы болып, 3 жылдан аса, 4 жылдан аса, 2019-да Атырау Эко болып, тобы болып бастады, 3-4 қыз болып. Содан бері осы бөлек сұрыптау акциясын ай сайын өткізуге тұрсамыз.